Yárfore akéri update onoráre ARSA r point kessú wafes aiyér de boktót mare Mongdor de Butidongor zin gan group, zibát mare niki 27 zoinna group, aiyér de boktót mare Mog bagi ambush ot mare accíl, Mog bagi taráre zor miliyére saiyé, tará sáte sáte drone yó uraiyé, uraiyé de boktót mare acanak ítarare héddur mare guli zehón fúçaiyé, hétun mare gan group or báiyain igín apuna position ot mare céçi giyé goi. Tarfore hítarar loiyóre gónta 2 gónta foijjonto fight goijjé, alhamdulillah. Héçe bútore eddur foijjonto de report fa zar, uggúa báiyor gat mare gáyel óiye, ekkán sára gáyel óiye guli foijjé, ar gín báiyain beggún safe. Tarfore yó Mog bagi ekkán bal foijjonto de hári no fare, ítarare honekkán luksán foóñsai no fare, ze bái uá gáyel óiye. Bot maze Kuran loi hander guzori. Ó Allah, hander guzori. Bukot maze Kuran loi hander guzori. Hoçé gel goi puttu baf, hoçé gel buzi. Allah, hoçé gel buzi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar Hazrat ulama ikram, grounor bútore bare beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar, Allah subhanahu wa taalar fazal karam loiyóre onorar khadem, onorar muúntu 389 lombor part loiyóre cumar óilam. Allar waste hoiyón, Allar waste fúniyón. Aziyar part ot mare kessú dorhari update onorare grounor hal háli hoiyón. Ar Hazrat ol Arkanor halot beci nazuk. Te fottí din añára fúnir Arkanor halot. Takriban onora añára hoi no fari de beca beci ciz ókkol asé Arkanor information ókkol. Héçe bútore kessú hal háli onorare hoiyón part iyanot mare. Dusra part ot mare kessú Arkan, Arkanor zobinot mare RSO hoódde tonzim ibá wafes dakhil óiye Arkanor zobinore azad goríbillá. Iyanor canot mare kessú hotá hoiyón. Ar kessú Mog bagiye zulum goredde Rohingya ókkolore hoto rohomor torika loiyóre iyanor canot mare kessú Allar waste hotá hoiyón. Ar kessú military r kessú harkot, military ye jong ibá óiye lóti ki ki goredde hínte kessú point or hotá onorare hoiyón Allar waste. Ar Hazrat ol ar kessú ARSA r kessú freedom fighter or point, zin niki gan group asé, tarar sáte yó kessú mamala óiye de, inot mare yó kessú hotá hoiyón Allar waste. Te endilla óile añára hotá cúru gorí foila cúrut mare Arkanor halot. Arkanot mare ki ki ódde onora añára hoi no fari de beca beci ciz asé. Sirif uitará hoi fare, zarar family r sáte óiye tará hoi fare. Héndilla añí hoi no fari de, héndilla tuñí yó hoi no faro. Lekin añára hoi fari, fottí din fúnir no ni hobora hobori, añára hoi fari de gín, uindalla gín hoi fari de. Zibáye añáre de onora aiyóre hoó, híbare fusár gore de óile, "Bái, tuñí hattí fúinno?" Íbaye hoódde, "Añár ek rumot táki de, yáto añár ek zagat, yáto añár foñjja." Abbar íbar foñjja, íbar ek rumor, íbattú fusár gore de óile, íbaye ki hoó, "No, añáre hoódde baárottú hoiyé de." Baáror íbaye fusár gore de óile, íbare, íbaye hoódde ki, "Añáre grounor bútore uggúa báiye hoiyé, íbaye yó fúinne de." Te hakikot hóbor honikka yián no hoó de ki, añí suke dekí, añí nize baade proof hísabe onorare hoór, endilla hóbor fa no zar, e halot iginot mare. Ehón halot beci komzur Arkanor. Manúic hondilla gorí toklifot mare, mar báiyain ól, onorare añí hoi dahái. Arkanor zobinot mare hósusan manúic toklif ugín, zin ehón hánallai mojbur, ar ilacollai mojbur, balke fanilla foijjonto da mojbur. Netor hotá rakó, net saf gorí hótom gorí félaiye, net honikkare no der. Ar ítarar hátot mare zibá niki communication gorí fare de híndilla mobile asé, jobal asé, kiye Bangladecor sahara lo, héçe yián net loire kessú Barmar sahara lo. Héndilla device foijjonto da tará kobza gorí félaiye Arkanor zobinot mare zalim ókkole. Rohingya ókkol hondilla gorí guzara gore de mar báiyain ól, sirif family member zinor sáte ó tará hoi fare de, uitará hoi no fare, baáre asé de tará. Ére bútore abbar baáre supply gore de hóbora hóbori zin asé. Inor bútore sóiyi hóbor, sóthik hóbor bilkul fa no za. Yáto tuñí fusár goró, yáto tuñí hoó, ubattí fúinni, íbaye ibattí fúinni, íbaye ubattí fúinni, hoóde keéngorí fúinni, ubaye suke dekí de no, íbaye ar zonottú fúinni. E halotot mare. Aziya añí mane ki video ibá beci perecani loiyóre, beci muckilor halotot mare onoráre banai diya video ibá pec gorí di. Onorá yó video ibáre furasta saiba, skip no goríba, bout kessú onorá video ibátti hásil gorí fariba Allar waste. Boro báin ól, añí yó iñottú busy accílam, toi añár eçé yó network ar loi beci muckil, ehón filhal ar ekkána gorí añáttu cómoi laibo, tarfore añí onoráre zeddúr fare eddúr incállah zeén gorí fare eén gorí sóiyi gán pec goríbolla kucíc goríyum. Kiyólla koume ehón onoráre dóka ókkol dedde onorár lok for. Uggúa video Butidongor mamala, Indala Moundor mamala, yar agor mamala, ehón latest mamala no. Héndala video hodunot mare hodun voice override goijjé, ziín niki Suiza hoódde zaga iginor, Acikka fara, héndala mane zaga iginor, kessú cis tará video ibát mare voice ore hoiyé, hakikot video furan hotá sóiyi. Te ehónor boktot mare ze zendala fare héndala koumore, añí yián hoiyum añár koumore, tuáñra koumore sóiyi gán buzó. Zibáye bafer híbaye gom gán ar gorí faribó né? Yián olla buli fottí zone sóiyi gán tahakik goró, hoiyé de yiánore yó arekbar analyze goró, research goró. Arkanot mare manúic ehón hár ekkán cis loiyóre, assa assa ara ara hár ekkán cis loi kiyót mare, dukkót mare, dókat mare tará. Ehón mor báiyain ól, yián óilde part Arkanor hálot ziín añára hoi no fari. Arkanor zobinot mare, ek górot mare, uggúa juwan táker, yáto duwá juwan táker, yáto baf só tin zon, yáto baf só dui zon. Dunú zonore Moge faliye loi zargói, military ye faliye loi zargói. Héndala ehón añára family r member ókkolor list diyé de, héçe bútore takriban mor hozorot ól, takriban 12 family uggúa, héndala 13 family uggúa, héndala 20 family uggúa, takriban Rohingya no loi zagói hoileyó, Moge yó loi zargói, military ye loi zargói Rohingya ókkolore. Ziínore loi zar hoçé, tarár family ye hoi no fare, taráre loi zaibó de íba ahéri loi za, édin loi thík ar tarár loi zogazog gorí no fare. Mor báiyain ól, héndala edún family ókkol Mog bagiye, military ye loi zargói de óile, onorá añára cis ín to hoi no fari. Ehón ehón filhal aziya 30 tarikor din, héndala Mog bagiye kessú Rohingya ókkolore zobordosti goríyore, dóriyore, tará garit mare bóri, tará loi zaigói de, yián zana za. Aró Mog bagi ókkolor andarot mare hodún Rohingya ókkolore golai raikké detention ot mare, mor báiyain ól, añára onorá hoi no fari. Héçe bútore eén hodún report añár hañsé aiyóre foóñiccé de, zigín añí eçé elan gorí no farir, nam yó dóri no farir, zagar nam yó dóri no farir, tarár maa bafor nam yó dóri no farir, kiyólla? Ehón zodi añí gín eçé dóri dóile, ódde ducmon ókkole fúnibo, ódde taráre aró pressure dibo, bolke tarár jan foijjonto dóri zaibo. Te yián olla buli cis gín añí onoráre zanai no dir. Lekin yián confirm, Rohingyar sáte maila fuain, morot fuain, juwan, bura, gura, fottí zonor sáte zulum no gorér de gónta, minit endilla uggúa nái mor báiyain. Hár time ot, hár góntat mare zulum ókkol gorér, añára Rohingya mozlum ókkolore. Mor báiyain ól, ehónor boktot mare yián mare dilcasp mamala óiye de ki, time ibát mare zin yar agoti mamala no de boktot, no melor boktot mare koume dawa goijjé, añí Rohingyar leader, Rohingyar lai bout kessú goijjí, gorír. Lekin iín óiye de mamala no de boktot mare zará endilla háwa hotá ókkol hoiyé, ehón manúic ín háñsi giyói. Manúic ín ehón ga basar, zuban basar, jisim basar. Mor báiyain, onorá noóile hoiyá yó comment ot mare, edduggún mamala ódde Rohingyar sáte. Yar agoti de duggúne maitté tará statement ókkol nilaiyé, joint statement saiba né, zubani saiba né, hondilla hámki dómki saiba né, ehón hoçé giyé manúic ín? Manúic ín giyé hoçé? Mor báiyain ól. Toi mor báiyain ól, iín óilde ground or bútoror halot, ground or bútore beci zulum ókkol gorér manúic ókkolore, maila fuain ókkolore, morot fuain ókkolore. Filhal family, fottí family ttí dui zon, ek zon, tin zon, sair zon, fañs zon missing. Bas family t mare uggúa maa, uggúa zi táki giyói. Bas family t mare maa asé, maa íbare dóroiya nai, bura maa, bura baf. Manúic gín loi zar hoçé, Mog bagiye zulum gorér de, e part yiánot mare yó onoráre hoi di. Mog bagi zulum hon rokomor gorí gorér. Mog bagi zaga zagat mare, héndilla ambush ot mare boiccé. Rohingya ókkol hointi aiyér, hointi zar zendilla niki Hamasor team ókkol aza goré de gín ambush ot boiyére Israelor IDF force ókkole sai táke zor miliyére, sáte sáte tará drone ókkolore ura, zetór mare diki héçe dunú torofor maincóre mare, civilians ore yó mare, héndilla Hamas ore yó mare. Ar maijjé de héndilla porman proof ókkol beca beci viral ókkol goijjé Israelor media torfot. Tarár nozoriyatot mare fura Gazar manúic beggún Hamas. Yá yó Arkanot mare asé de Rohingya mozlum ókkolor fura mane ki, Rohingya mozlum inore kafer bodis igine, Mog igine, fura nozoriyat ARSA hoiyére mane ki treat gore. Toi ehón mor báiyain ól, héndilla tará mane ki ambush ot mare boiccé de hálot ot mare Rohingya ókkol aza gore, Rohingya ókkol raitta dinot córi zagói de, luka zagói de, inore aiyóre dóre, sarimikkáti giri fela, giriyóre dóriyóre loi zagói. Toi ehón onoráre córut hoiyé loi zagói de, íba ahéri loi za, íbar mare ar wafes mulakat ói no fare. Yá to mal loi juda óiye, yá to bibi loi juda óiye, yá to fuain loi juda óiye, yá to fua loi juda óiye, yá to gór loi, yá to fara loi, manúic íba ahéri judai. Ar ítara manúic gún loi zargói de Mog bagiye, mor báiyain ól, ín beggún Rohingya ókkolore dhál banai estemal gore de military lorai íbat mare. Ere bútore mor hozorot ól kuccu kuccu Mog military r bútore asé, lekin tará opinion zahir no gore. Yián mare ekkán añára Rohingya beci luksan ódde kiyór zoriya? Hósusan information zin niki military r bútore Rohingya asé, Rohingya asé de héçe bútore mor báiyain ól, kuccu Rohingya ókkolor report hísabe zana zadde military r bútore zin Rohingya asé, íne hóde, sar hóde, ere bútore zin Mog asé, pure Borma hoto. Bilkul nature uddá forok Mog loiyóre. Hítara hóde fura time to time update ókkol hare der, fulicore der, Mogore der. Moge hé tartib loiyóre hamore gore. Noile Mog iginore endilla hocar maille motor guñça fura dibo. Godo haliya de godo furu 27, 28, 29 ot mare. Sirif 2 gónta de 1.5 gónta, 3 din milaiyóre 4 gónta no mare. Mog mane ki endilla nicana dónai ar, Mogor nicana foijjonto dónai Mog bagi. Kiyólla zin ambush ot mare boiccé igin asé de. Zine drone loiyóre attack gorer, zine mane ki endilla long cakol marer, ín itarar marar zoriya Rohingya ókkol luksan ódde. Lekin Mog bagire military zin mare, en Mog bagi ókkole zere zere hestan loiyóre Rohingya zaga inot mare nicana gore de. Military nicana mare duizon zodi cóhid ódde óile, Rohingya duizon zodi gail ódde óile, Mog bagir attack ot mare Rohingya sair zon, 10 zon cóhid ór, gail ór. Ar gail óiye thík asé, manúic ín ilaj gorí no farer mor báiyain. Toi ehón pure Mog ókkol military r bútore asé, ítalla jong íba balance gorí no fare. Jong íba dunú uggwá nani lager. Kiyólla dunú zonor manúic dunú torofot mare asé, ei hísabe. Toi ín óilde Mog bagir plan ókkol, Mog bagir ambush ot boiccé de ítara Rohingya ókkol aza gore de, raitta luka zargói, dure zargói, ínore dike dóile durot tite cót gorí fura felar, ar kuccure zinda dóriyóre tarar hamollai, tarar hás ekkán cizollai dóriyóre loi zargói. Héndilla mane ki Bulu hóde, héndilla bái, ar uggwá óilde Zubair, ar uggwá óilde héndilla Mole Masud, ar Rofik, ar bout zonor nam diyére. Toi ítara mane ki manúic igine héndilla Mog bagillai guru zorai, sol zorai, kura zoraiyóre hana goijjé, hana gorí ítarare istekbal goijjé, ítarare fura sát diyé, aró sáte sáte tara yián yó elan gorer de ki añára public ore fura rasta sát dir, public ókkolor zin niki gór ókkol song song óiye, nai na óiye, igin wafes dir, hoiyére komor muúntu ekkán drama goríyére dahá. Toi mor hozorot ól, ehón filhal Mog bagi loi military loiyóre jong íba ekkán sára aziya fura 23 tarik, aziyar dinor mare ekkán thamme. Lekin manúic ehón zin niki Rohingya ókkol hodún jongolot goli giyé goi, hodún meçir ikká gañra gorí goli goi, hodún dure dare giyé goi, ín wafes juri aiyon muckil ór, kintu kuccu maincóre wafes golai lor aner. Aner de héçe Moge basi basiyóre kuccu Rohingya ókkolor, nojowan ókkolore tarar garit mare bori boriyóre loi zargói, loi zargói de hínti hodún bái inde hóde, ítara hóde manúic loi zade hóde íbare jane mari fela, elomdar, fucá ala, takot wala, íbare zinda mari fela. Yián ekkán hóbor. Toi mor hozorot ól, ehón filhal aziya dua 35 zon foijjonto dóri loi zaigói de, yián zana giyé. Mor báiyain ól, ehón yián mara video íba kiyólla onorare nam ókkol estemal no gorir, kiyólla Mog bagi ókkole yó añár video ókkol sa, Moge yó sa, Bormaye yó sa, hár kome sa de hísabe. Añí kuccu namore eçe estemal gorí no farir, yián onorattú buzán foribó. Kiyólla añí komore sirif update di farim de, report di farim de, media hesiyote kome sino, kome zano. Mor báiyain ól, ziyán Allaye añáre toufik diye, añár komollai, añár zatollai, yián Allar waste gorí zaiyum. Ziyán añár bútore nai, yián añár malike goríbo, malikor uore hawala gorí di. Baki gán tuáñrattú ki gorán forer, yián tuáñra goríba. Toi ehón filhal mor báiyain ól, ín óilde Mog bagir zulum. Military yó, héndilla military r bútore yó Rohingyar fuain ókkol cumar goijjá, héndilla Mog bagir bútore yó Rohingyar fuain ókkol cumar goijjá. Toi héçe bútore military r eçe dui rokomor, military r bútore dui rokomor Rohingya, ek rokomor Rohingya óiye de Mog bagir fokkottí agent boni, dalal boniyóre haz gorer, ar hodún óiye de nizor woton olla boliyóre haz gorer. Military r bútore guli. Ar Mog bagir héçe bútore sirif ek kisimma manúic ziínore zobordosti goríyore, domki homki diyóre golai loiye, yar foreti ar hodúnore thiañ diyóre golai loiye. Toi mor báiyain ól, jong íbat mare hóti hár, borbadi hár, luksani hár, yián to kome sini faijje. Yián koume sini faijje. Bout bái inde hoódde ki hoódde no, Mongdo zaibogói, Mongdo zailegói, Arkan fúrai zaibogói. Thík asé yián, apnar zagat mare sóiyi yián. Lekin Mongdo zailegói hókkan dinolla zaigói faribó de mor bái ókkol. Mog bagittí zeddúr zorurot híyattí boro házaro guná zorurot Bormat. Tallá Borma yián, Bormaye aziya Rohingya igínore duwá zator bútore danga fásad gorá bái baze e zaga yiánore sámali raikké. No buzó, zaga yiánore aij foijjonto sámalai faijje de kiyór zoriya? Duwá dormo, uggúa Rohingya Musolman, uggúa Mog Buddhist. E duwá zoriya, duwá dormiyanor mare danga fásad diya bái ki gore de, zaga yiánore aij foijjonto rukai raikké. Yián keéngorí tara hoddin ólla, 5 din, 10 din, 20 din, 1 mac foijjonto tara kúci manai faribó deri, celebrate gorí faribó, enjoy gorí faribó. Óde óde Mog bagire military ye cuni cuni yore maribó, yián onorare barbar hoiyí de asé añí hotá yián. Government loiyore fura Mog bagir hátiyar falta ekkán zodi do, falta ekkánot do, Bormar zalim Min Aung Hlaing or sirif uggúa hátiyar dusara falta do dóliyo, utarar hátiyar beggún tobah ói zaibogói, háli ói zaibogói. Hoçé sorkar, hoçé songothon, onorare añí kiyólla ciz gín hoi dahái. Mogottí boro házaro guná zorurot hátti Bormattí zaga yián. Tuñí edde yián do hoi no fari de, Arkanor zobinor mare hodún zaga bicce onora añára hoi no fari. Indiyare, Cinare, Bangladecore, endilla mane ki, inti Thailandore, inti abbar Raciare yó kessú, aijja Raciare hono zaga bicce de no, abbar onora taribe de ki zaga, Raciattí kittú zaga lage. Duniyar mare boro country r bútore, bodda decor bútore Racia yó cumar asé, 10cán decor bútore. To Raciattí dec no lage, Raciar dec boro, lekin Raciar mare zin niki hána foóñsa za, iín Bormattí supply gore. Bormattí hono ekkán zinis zodi cash ot mare kini convert gore de óile dollar ot mare 10 guna de 20 guna faisa goi fuisa. Ítallai hár zone Bormar uzu zin anas ókkol uçé, insanor zorurot cis ókkol nile iín oinno decot mare supply gore. Faida háró oinno decor edde sorkaror faida ó mor bái ókkol. Ehón mor hozorot ól, añí onorare sirif yián buzai dito mone hoódde ki, hono halotot mare Mongdore kobza gorí no faribó. Óde óde iín beggún plan military r bútore asé, keéngorí wapes loibó de yián. Ítara jong ma gorer faniyo lager, no gorer faniyo lager. Óde óde en uggúa bokto aibó goi, ze boktot mare e Mog igín Bormar muúnti Rohingyare zendilla zulum goijjé, Rohingyare zendilla hát théng báñgi félaiye, héndilla Mog igínore yó hát théng báñgi félaibo Bormar Min Aung Hlaing e. Hottáran cókti óiye Mogottí. Hottáran cókti óiye Mogottí. Military r cókti dikkó, PDF ókkolor cókti dikkó. E dugun PDF oinno maincór, oinno decor modot loi maranor foródduwa ekkán bal háñçi no fare Bormar. Bormaye plane loi loi thaime thaime school, hospital, gór, endilla mane ki bazar, mari ekkore toba gorí félaiye de onora hoibar lak lak kenyi, kecci ókkol, endilla Borma koum ókkol direct ki boni giyé goi, leñtere boni giyé goi, rastat mare háibillai, finibillai, táibillai, hestan nai tarati, héndilla halot ói giyé goi. Mog igínottí sirif óiye de aijjó uggúa Mogor team bana uggúa songothon Mog, íba ki bal hári faribó hoó Borma? Hono ekkán bal hári no faribó. To iín óilde mor bái ókkol Arkanor Mogor halot, yar fore Rohingyar information, yar fore ti RSO ye Arkanor zobinot mare goille Arkanore azad gorí félai. Sóiyi fúnor, RSO ye Arkanor zobinot mare goille fori tori finné bore, hakikot fori no, ziyán niki jandat mare la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ze kalima tara matát mare lagaiye, e nam yiánor through tara aziya koumore añdá bandite dite dite 72 bosór foijjonto añdá bandiye, aker anjam koume ót fai giyé goi tarar hakikotore, koumore ar dóka dibile tarar tar hono rasta nai, taratte uggúa rasta asé, ziba niki ARSA jomat asé, íbare kengori furaiyón, zedin íba uiththé, hédin lóti tarar hár ekkán jinis hótom ói giyé goi. ARSA uiththé lóti tarar hár ekkán zina marna háram ói giyé goi tarar. Ítalla ítara public ore target no gore, ítara ARSA re target goijjé mor bái ókkol. Zengori fare hengori furaibilla kucíc goijjé, tara hono halotot mare kamiyabi no. Aziya ítara RSO ye, héndilla mane ki fori fini bade 50 zonna, 20 zonna, cótor uore tara zaiyére, faijja ókkolore zai hoór goi de, hóde tuáñra sinta no goijjó, tuáñrattú añáráre modot gorán foribó, jane male, toi bade añára tuáñrar rakowal goríyum, añáráre bicí modot gorán foribó, hoiyóre taráre damkai hamkaiyóre, manúic ókkolore tará sui goijjé, yián report ot mare ground or bútore zana za. Ehónor boktot mare koumore basaibó de boktot koumore Arob basaiyóre tará dhalor nani Moge yó Bormaye yó estemal gorér, héndilla tará yó estemal goríbilla Arob bar Arkanor zobinot mare lami bade manúic ókkolóre sui gorí, tarare zobordosti gorí baade, tarare mani ki hoódde ki, añárare fura support goríba, toi tuáñrar añárar rakabal goríyo. Toi tarare yar agoti eto bosór thaim donor fore, ARSA aibar agoti dugun thaim fanor fore, tara ki goijjé, koumor sáte juab tuáñrar hátot. Balke koumottú yián yó zana no táibo, sáte sáte kessú báiyain noiya ARSA re muhábbot goré ya báiyain, yián yó zana no táibo. Koum añárar uore ettefak goijjé de íba tarikot mare ARSA r zibá niki commander asé Abu Ammar Jununi. Ibá ibá koumore silong gorí ainné de thaim uggwát mare, one thaimot mare. E one thaimot mare, íba mare maincé Kuran matár uore loi beggúne bait óiye, Allar loi wada goijjé, zat loi koum loi wada goijjé. Yar forottí koumor bútore zehón munafiki zehón am ói giyé goi, ARSA íba no bonito, ARSA zibá niki main commander asé, Hafez Ataullah sábe, ARSA r fokkottí goliyóre tara tin sair zoinna group, tara ARSA r sátot mare, ARSA r side ot táki ham goijjé, lekin ARSA r bútore hakikot log no fa, yíanolla íba nili giyé goi. Íba nili baade íba Arkanor hal hali saiyé, sai baade híyar forottí íba toiyar óiye, íba toiyar gorí baade íba manúic beggúnore silong goijjé, manúic beggúnore ettefak goijjé, wada hát goijjé, beggúne bait goijjé. Ekkán sára beginner ruzai, añára yó Rohingya to, añára yó to 12 decot mare to. Saudi Arabot mare to 8, 9, 10 lak foijjonto Rohingya asé, mor báiyain ól. Aziya añára Rohingya ónor fore, aziya añárar nosolotte Allah taala ye kobul no gore. Aziya íba Hafez Ataullah sábore Allah taala, Allar pak zagattí tai nizor wotonot mare, noile cóhid, noile kobor, añár kobor, ere óibo cóhidi kobor, noile añí mane ki añár koumor hókore nilaiyum. Sirif reason yián loi íba foóñsi faijje de óile añára kiyólla foóñsi no fari. Yián mare añárattú Allah pakor hañsé touba goron sa, istigfar beci beci foron sa. Añárattú beci hók ne, íbattú beci hók. Ze zulum añára onora suke dekí, añára onorar sáte goijjé, ín íbare goijjé né. Mor báiyain ól, aziya híbar bútore ze dorot Allah taala diye. Toi sirif yiánor buzaibar moksod ki, mor báiyain ól? Aziya íbaye ettefakore one, mane ki platform or uore anonor fore, ek platform ot mare anonor fore ettefakore. Ainné de thaimot mare manúic beggúne odode silong óiye fara farat mare. Thaim íba same thaimot mare thana cókore maribo de boktot koume beimani gorí felaiye. Immediately koumore pegam nilai di felaiye. Hafez Ataullah sábe hoódde ki tuáñra tiya honikka no diba, honikka tiya bon gorí felo. Hétonot itarar mattan mare mattul maijjé fan zehón tokolif ói giyé goi, itara sirif target hare goijjé, ARSA re goijjé. Public ore target no gore, mor báiyain ól. Aziya koumor tarikot mare zedún ham goijjé, aziya koumor tarikot mare zedún mane ki ham goijjé, koumore dahaiye Allare razi goríbar niyote. Íba óilde sirif ARSA r commander Hafez Ataullah. Manúic íbar aziya duniyat thíyaiye zedún ducmon ókkol asé, goddar ókkol, háiyen ókkole galagali gorer. Ín beggúne aziya edún torture goronor fore, edún zalanor fore yó manúic íbar háte no fare. Kiyólla íbar bútore hók asé de yíanolla. Ehón zin niki activist ókkol hámuk ói táke, cúrut onorare hoiyí de thaim íbar mare. Aziya ze leader geri hoiyére daba goitto larar agote ígin kiyólla hámuk ói giyé goi. Híinor danda fani to bon ói giyé goi. Ítalla ítara tar rasta nai, ítara muk bon gorí felaiye. Mor báiyain ól, ítarar moksod honókkan kamiyabi no. Ehón aiyé añára RSO zehón ere bútore zaiyére Mongdu Butidongor elakat mare zai bade nam ókkol no hoóir, onora nai, onora sini faro fan. Héndilla mane ki farar mutowalli loi, héndilla mosjidor imam loi, ere mili, fori fini bade RSO r fuain ókkole tuáñra añárar fúañti sát do, añárare jane male modot goró, hánale modot goró, añára tuáñrar rakowal gorí. Yá uggwá 420 goitte goitte aziya 72 bosór 420 goijjé, gorí aijjó foijjonto to fet no borer, edún maa boin Butidongot mare fura falar, edún aiyar fore Mongdut aiccé, uggwá RSO r fuain dekkó né. Ó beçiyain to tháme tole tole héndilla mane ki kemon mare mozlumor fise fise, héndilla mozlumor gór ókkolor fise fise, mor báiyain ól. ABPN or fulicor dandar fise fise, dhular fise fise dure de. Aziya tará bore dec azad goitte goille de Arkanot mare, mor báiyain ól. Te RSO hoóde íba honó halotot mare Rohingya no, onora liki rakiba, íba óiye de hósusan Rohingyar ducmon. RSO íbare hótom goijjé de ódode ARSA ye, RSO íbaye ódode hótom goríbo de hare ARSA re. Lekin RSO ye hótom gorí no faribó. Allah subhanahu wa taala zehón cóitanore zehón Allah taala ye cóitan bana félaiye, cóitane duiyan power Allah ttú maigge kiyamot foijjonto háyatolla, yar fore te insanor roke roke dóri faribálla. Duniyat Allah pake gifas goijjé, lekin Allah pake sáte sáte yián yó hoiye, tui ubare attack gorí no faribi, ziba añár kúlos banda. Clear? Lekin RSO ye kucíc goijjé aziya 9-10 bosór foijjonto ekkán bal hári no fare. No buzó? Ítalla Allar, ekkán óilde Allar cahat, ekkán óilde añárar cahat. Añárar cahat ziyán asé, yián honódin ói no fare, lekin añárar cahat de malikor cahat mile de óile yián óit fare. Malikor cahatot mare ARSA íba táibo, ARSA r bútore fuain ókkol dórer, marer, mar hár, Endilla dórar der, éçe bútore kessú rol ore tará folo no gore, ar kessúr Allah taala kurbani lor, jan zargói, biyaram foijje, kemot mari ilaj goitte, se dórar diye ilic fonok ókkole, lekin iín ódode jaza ókkol faibo, Allah taala iínor ódode, iínor bodola ahératot mari dibo. Ziín niki amiror héndilla zimmadar ókkole mana goijje tarare nazayez, toi héndilla no mane de, tarar sáte ki ki óiye onora dekón. Ar ekkán onorare mane ki sáte sáte update hoi di, yar agote onora beggúne hoi faro, Mattul loiyóre Rohingyar tarikot mare Hacim hodde bái ibare morar halotot mare zora diye de, mori giyé goi almost. Ibare morar halotot mare zora de dekó onora, Rohingyar tarikot mare onora zora. Ar uggware Mattul loi mari nalat félai diye, héndilla dórfarar de ahéri foran tái giyé tura goríyore, héçodda honikka tuli no lodde, zibáye Mattul loi maijje, RSO r uggwá sandaraci, ei itare kengoriyore maijje, onora video to dekó, itar photo to dekó, itar matar mogos foijjonto udda nila félaiye, gan mare, ite zindala gori maijje, héndilla Allah taala tare 10 guna. Mor bái ókkol, zalimor hono halotot mare zalimolla kis nai, boc nai, Allar fakkarat mare zalimor ódode zobinor uore, duniyar uore saza borabor di zaibo, mor hozrot ókkol. Zalimor hono mane ki nai, hono mane ki zalimolla, hono mane ki nijat nai, mor bái ókkol. Kiyólla zalimore Allah taala hude mana goijje, tui zulum no goribi, zulum haram gori di. Mor bái ókkol. Toi yar fore tui mor hozrot ókkol, iín óiye de update aziyar. Yar fore onorare ahéri update sáte sáte yián hoi di añí, Bangladecot mare muhajer kemot Rohingya mozlum ókkolore, nojoban ókkolore, héndilla RSO r sandaraci, ziín niki Rohingya ducmon ókkol, iíne zindala Iblis, Adam alayhis salamor ducmon, héndilla Rohingya ducmon uggwá foida óiye ziba RSO, ibaye Rohingyar fuain ókkolore zobordosti dóri dóriyore Mog bagire foóñsa der, kuccu military re foóñsa der. Duni mikkattí fucá hamar. Mor hozrot ókkol, onora kemot mare asó, onora kuwot bano, takot bano. Onorare hone ki aiyóre cúra no loibo, jong iba onorattí goram foribo, onora yar agote ze harkat goijjó, harkat iba goram foribo. Lekin onorar zehenot dilot mare beggúnottí ek awazot mare nizor zimmadari buzi, nizor fight buziyore moidanot mare lamam foribo. Yián hoito mone hoór onorare. Yar fore ahéri update onorare, ARSA r fuain kuccu wapes aiyédde boktot mare Mongdot de Butidongor zin gan group, ziban mare niki 27 zoinna group, aiyédde boktot mare Mog bagi ambushot mare accíl, Mog bagi tarare zor miliyore saiye, tara sáte sáte drone yo uraiye, uraiye de boktot mare acanak itarare héddurot mare guli zehón fuçaiye, héttonot mare gan group-or báiyain igin apuna position-ot mare céçi giyé goi. Tarfore hítarar loiyóre gonta 2 gonta foijjonto fight goijjé, alhamdulillah. Héçe bútore eddur foijjonto de report fa zar, uggwá báiyor gat mare gáyel óiye, ekkán sára gáyel óiye, guli foijjé, ar gin báiyain beggún safe. Tarfore yó Mog bagi ekkán bal foijjonto de hári no fare, ítarare honó ekkán luksán foóñsai no fare, ze bái uwá gáyel óiye. Yar fore tí mor hozrot ókkol, fore buzá za de ki héçe bútore kuccu public ókkolore dóijje de, héndilla public buli táijje, lekin ítara golot, ítara am public buli tare fire goijje de, gan group-or team ókkol de hísabe ót gorí no fare, gan group-ottí to training asé de hísabe ítarare ódode afosot mare maramari ibat mare ódode reply goijje, tarare Allah taala hefazot goijje. Te jong ibar mare mukammal, jong ibar mare fura hissa lodde Rohingya zatolla iba óiye de ARSA uggwá bana jomat. Ar hono jomate hissa no lor, ar egin zedugune niki mane ki goille beggune mossus loiyore goille de mor báiyain ókkol, koumolla goille de no, zatolla goille de no. Etolla mor koumore mui hár boktot mare hoi, tuáñra yar agote fúinna hotá loi bout goilla, ekkán sára hakikot zano, tuáñra ARSA re zodi muhabbot no goró de báiyain, tuáñrar aros gorá zadde, tuáñra zo, tuáñra halot so, tuáñra zaiba de, tuáñra tarare suk deká so, tarfore suk deká loiyore ar zonor hoó loiyore forok no ni. Hóbor añára ziín horín ar zonor hoó hóbor no ni. Nizor suke deké de yián de, nize ar zonor hoó de yián asmane de zobin forok no ni, mor báiyain ókkol. Ítalla ze báiyain de fosón no goró, onora zo takid goró. Aziya tuáñra zodi héndilla ar zonor hotá loi zodi alga alga gorí táko de óile héndilla fúrai dibo koum. Koumore héndilla fúrai felaibo. Koumolla aziya matoiya nai, koumolla, koumor fúañti sát doiya nai, koumor sukor faní fúñsaiya nai. Kiyólla, aziya fúinna hotar uore rag loi boi táki de óile, takid no gorí de óile, sini billai, zani billai mor báiyain ókkol. Yián hoito mone hoór onorare. Yar fore mor báiyain ókkol, ahéri pegam onorare yián hoito mone hoór de ki, bare asó de báiyain, agar zodi Arkanor zobin zodi fúra zago de óile ar onora diba hare, onora modot hare goriba? Modot hare goriba? Endilla badcár hañse uggwá mane ki fokir zaiyore hoódde, "Badcá sáb, añí mori zaile goi tui añálla ki goriba?" Hoódde, "Tui mori zagói de óile tolla kessú no gorim, tore ga dúa baiyum, kofon diyum, bas, tore dofon gora diyum." "Thík asé badcá sáb, añí aijja 4-5 din foijjonto buka piyasa, tui añáre moribó de kofonor tiañgin añáre agu iya do na. Hén zehón hoiyé, mor báiyain ól, ehón añáttu zorurot, yían yó mor hozorot ól, aziya onora añára bokto asé de boktot mare zodi modot no gorí, nizor wotonot mare, nizor zobinot mare, agar zodi woton fura zagói de óile wafes modot dile ham óibo né, modot gin loibo hone? Hétton mare har hátot mare diyo, mor báiyain ól. Ar zedún báiyain ókkole híndilla fucá horí loi dóka ókkol der, hé, ARSA nam loi loire, mor báiyain ól, tuáñrattú fucá uitare itare kittú dom farer. Tuáñra hár zaga zagat mare unit asé, tuáñra apuna apuna zimmadar ókkol loi hotá hoó. Tuáñra añárattú male modot gorán foribó, groundot asé de ítara jane modot goríbo. Ar di añára onora sirif zubane modot gorí de óile, uitara yó zubane modot gorí de óile ham óibo né? Mor báiyain ól, onora hoó na. Allah taala buzíbilla toufik douk koumore, mor hozorot ól, Allah taala hár boktot mare koumore saccai gan buzí, saccai ganor uore kayem dayem táki amol gorí faribilla toufik ane formok. Amin ya rabbal alamin. Ya Allah, tui hósusan Arkanor zobinot mare zedún hal hali soler, Butidongottú zedún nojowan ókkol dóri dóri loi zaigói, ya Allah, tui hás goríyore híndilla Mongdot mare, híndilla military loi zaigói, Mog bagi loi zaigói, ítara beggúnore, ya Allah, tui joldittú joldi kaferore, ya Allah, tui dilot mare raham gola di, hedayat gola di, tarar familyr hañsé wafes ai faribilla toufik de Allah. Ya Allah, koumore ehónor boktot mare ettefak hon torika loi óibo de, keéngorí óibo de, yían tui baade honikka hoi no fare, yían tui koumor dil damakot mare dhali de Allah. Ya Allah, zedún cóhid ói giyói tor mozlum ókkol Arkanor zobinot mare, ya Allah, tarare, ya Allah, tui cóhidor doroja ata gor, tarar zindigir gunáre maf gor Allah. Tarar family member ókkolore sobor ata gor Allah. Ya Allah, híndilla mane ki zedún tor banda bandi ókkole duar dorhas goijjé, tarar duare kobul gorí lo Allah. Ya Allah, Filistinot de Gazat mare, ya Allah, din nai, ya Allah, gonta nai, ya Allah, cóhid no de, ya Allah. Ya Allah, híndilla Bormat mare, ya Arkanor zobinot mare, zedún Rohingya ókkolore fura felar, ya Allah. Baijja baijja, ya Allah, fura felar, ya Allah, guli mare fura felar, saza di di fura felar, ya Allah. Ya Allah, Bangladecot mare nizor koume yó marer, ya Allah, kafere marer, marer, nizor koume yó marer, Allah. Ya Allah, ei zalim ókkolore tui Feroinnore hálak goijjé de híndilla, Abu Lahabore hálak goijjé de híndilla, ya Allah, Abu Jehelore hálak goijjé de híndilla, hálak gor Allah. Ya Allah, hás gorí Allah, tui Mongdo Butidongore tui hefazot gor Allah, tor mosjid madrasa inore hefazot gor Allah, tor dinore hefazot gor Allah. Alem ulama ókkolore nizor zimmadarire buzíbilla toufik de Allah, mastor ókkolore nizor zimmadarire buzíbilla toufik de Allah. Ya Allah, tui hósusan ei ARSA jomat ibare, ya Allah, tui modot gor Allah, ibare, ya Allah, tui hár boktot mare fotá ata gor Allah. Ya Allah, jomat ibar mare zedún tor banda bandi ókkole jane male modot gorer, beggúnor modotore, sodka khairore kobul gorí lo Allah. Ya Allah, tui tarar kurbanire kobul gorí lo Allah, mujahidin zin hókor uore hás gorer Allah, tarare kayem dayem táibilla, sabetor kodomot táibilla toufik de Allah. Zara munafik ói giyói tarare hedayat de óile hedayat de Allah. Ya Allah, tui añárar duare Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor wosila loiyore kobul gorí lo Allah, tor rahmotor sodka mare kobul gorí lo Allah. وسمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير والحمد لله رب العالمين. Onorar beci rahmot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.